Eyo, gue Gavin dan sekarang gue bakalan ngasih tahu kepada kalian tentang cara gue merubah switch mechanical keyboard gue. Nah, sebelum tutorial ini dimulai, pasti kalian nanya, apa sih gunanya proses rubbing ini? Jadi proses rubbing ini digunakan untuk menghilangkan feel scratchy dari stock mechanical switch keyboard kalian, agar typing feel-nya itu lebih halus dan suaranya juga lebih enak didengar. Oke, jadi tanpa basa-basi lagi, mari kita mulai tutorialnya. Untuk alat-alat yang harus kalian siapkan ada kuas dan juga switch opener yang sesuai dengan housing switch kalian. Karena di sini gue bakalan merubah switch yang memiliki desain housing yang berbentuk clamshell atau kale style housing, jadinya gue bakalan pakai switch openernya si kale. Untuk loop yang gue gunakan di sini ada Krytox 105G0 dan juga Krytox 205G0. Oke, mari kita lanjut dengan step pertama, yaitu membuka dan memisahkan isi-isi switchnya. Untuk membuka switch dengan switch opener, kalian hanya perlu menekan switchnya di bagian klemnya, dan nanti dia bakal langsung kebuka sendiri. Setelah kebuka, kalian tinggal pisah-pisahin aja deh semua bagian dari isi switchnya. Untuk step kedua, gue bakalan meloop pair switchnya dengan metode back rubbing agar lebih efisien. Untuk melakukan metode ini, pertama kalian masukkan semua pair switchnya ke dalam sebuah kantong. Jika semua pair sudah masuk ke dalam kantong, teteskanlah sebanyak kurang lebih 7 tetes Krytox 105G0. Tiup kantungnya agar mengembang, tutup, dan kocok kantung tersebut selama kurang lebih 1 menit agar loopnya itu merata. Lalu step ketiga, yaitu meloop housing si switchnya. Untuk meloop si housing, pertama kalian ambil setitik Krytox 205G0 atau loop yang kalian pakai kurang lebih seperti ini. Habis itu tempelkanlah kuas kalian ke dinding-dinding housing switchnya, dan setelah itu usap dinding-dinding tersebut sampai loopnya itu merata dan tidak mengumpal lagi. Nah, karena di video ini gue bakalan meloop switch linear, jadi gue bakalan meloop si contact leaves-nya juga. Dan kalau kalian itu meloop switch tactile, kalian tidak perlu meloop bagian ini karena akan mengurangi feel tactile dari switch kalian. Step keempat, kita bakalan meloop sistemnya. Untuk cara meloopnya itu sama kayak tadi. Pertama, ambil setitik loop seperti tadi dan aplikasikanlah setitik loop tersebut ke semua bagian stemnya sampai merata, termasuk bagian stem LED-nya untuk yang meloop switch linear seperti gua. Jika kalian meloop switch tactile, kalian tidak usah loop bagian ini karena itu bakalan mengurangi tactile bump si switch itu. Nah, setelah semua sudah di loop, tinggal dipasang-pasangin lagi deh semua bagiannya yang sudah di loop oleh kita. And congratulations, you just loop your first mechanical keyboard switch. Dan kalian tinggal aplikasikan saja semua step yang gua udah kasih tahu kepada kalian ke semua switch mechanical keyboard kalian. Dan ya, itulah video tutorial rubbing dari gua. Jika kalian suka video ini, bisa langsung aja tekan tombol like yang ada di bawah. Dan jika kalian ada saran, bisa langsung aja komentar di kolom komentar yang ada di bawah. Don't forget to subscribe. It's been me Gavin. See you, bye guys.